prestabarna, hevur tú fullkomið tær lovsong. Og at fullkomna lovsong, tað merkir tað, at vit kunnu gott royna, men tað er okkurt slag av lovsangi, sum er uppaftur hægri, uppaftur meir. Og tað er tað, sum kemur frá einum barnahjarta, frá einum hjarta, sum er yvirgivið til Faðir sín. Halleluja. Vit hava verið inni á einum evni, sum eitur Kongaríki Guds, ella tað, sum í tí føroysku bíbliuni eitur Ríki Guds, ofta stendur Ríki Guds ella Ríki himmiríkis. Men ríkið snýr seg um ein kong. Tað er kongaríki, kingdom. Og eg ætlaði at halda eitt sindur fram og kanska taka eitt sindur aftur í okkurt av hesum her. Vit kunnu sláa upp á Matteus kapittul, nei, Markus kapittul 10. Markus kapittul 10 frá ørindi 23. So kunnu vit taka ein innleiðing um hetta her evni, sum vit hava verið ígjøgnum nú í eina tíð. Vit hava funnið út av tí, hetta er loyndarmál. Hetta er loyndarmál Guds ríkis. Og loyndarmál betýðir tað, at, ja, tað er ein hemmeligheit. Og viss tú skalt avdúka eina hemmeligheit, so, ella loyndarmál, so má mann grava. Og so kanska liggur tað eisini í tí, at tað er nøkur, sum ikki skilja tað. Tykkum er givið at kenna loyndarmál Guds ríkis, sigur hann við sínar lærisveinar, men teimum, sum eru uttanfyri, tey fáa tað í líknilsisform. Og tí lesa vit so ofta um, at Jesus sigur, við ríki Guds, við kongaríki Guds, er tað sum tá ið, og so tekur hann allar hesar søgurnar um hesa her mistu drakmuna, um hesa her, ja, alt møguligt, sum hann tosar um, og tað er rekkja aftan á, ja, dømir aftan á dømir aftan á dømir, dømissøgur, sum onkur kallar tað fyri, ella líknilsir. Men her í Markus 10 er hann eitt sindur meira ítøkiligur, men legg merki til, í samanhanginum, hann tosar um ríkið, hann tosar um tað sama. Og tað, sum vit eisini hava verið inni á, tað er tað, at tað er munur á tað at byrja hesa ferðina saman við Jesus, ella tað, sum vit vanliga kalla fyri tað at blíva frelstur, tað at koma inn á vegin, tað er nakað annað enn at koma inn í ríkið. Tað eina, tað at blíva frelstur, er fortreytin fyri tí seinna, nemliga at kunna koma inn í ríki Guds. So mann skal ikki halda tað, at nú havi eg lyft hondina upp á einum møti, ella biðið eina bøn, ella nú eri eg blivin frelstur, at nú eri eg í ríki Guds. Men tað er innleiðingin, tað er gongdin inn, og tað síggja vit millum annað í søguni, tá ið, ella frásøgnini um Nikodemus, tá ið Nikodemus kemur til Jesus. Og hann tosar um, at treytin fyri at koma inn í hetta ríki, tað er at verða føddur av nýggjum. Mann má byrja við byrjanini. Mann má blíva føddur av nýggjum fyri at kunna koma inn í ríki Guds, sigur hann. So vit skulu ikki halda tað, at bara tí at eg havi upplivað hesa her endurføðingina, at nú eri eg har. Tí hetta er eitt kall til okkum, sum hann kallar okkum, at koma inn í hetta her ríki. Og treytirnar fyri at blíva frelstur, tær eru ikki so øgiliga høgar. Um mann so kann siga, trúgv á Harran Jesus, og tú skalt blíva frelstur. Tað sigur Pætur í fangavaktaranum, millum annað. So tað er ikki, men tá ið mann tosar um ríkið, tá er tað, ja, vit kunnu fara at lesa eina frásøgn her. Hon stendur í Markus 10 frá ørindi 23. Her kunnu vit tikið ein samanhang, og hendan her, akkurát hendan her, ella hetta skriftbrotið, verður endurtikið fleiri ferðir. Hann sigur her soleiðis her: Tá hugdi Jesus rundan um seg og segði við lærisveinar sínar: Hvussu torført er tað ikki teimum, ið hava ríkdóm, at koma inn í, hvar? Ríki, kongaríki Guds. Ræðsla kom nú á lærisveinarnar. Hesir frelstu, hesir her, sum høvdu fylgt honum, hesir her, sum vóru komnir á vegin, vit kunnu kanska seta eitt sindur upp, man sigur, identifisera okkum við hesar lærisveinarnar. Hann sigur, ræðsla kom á lærisveinarnar av hesum orðum. Tá tók Jesus aftur til orða og segði við teir: Børn, hvussu torført er ikki teimum, ið seta álit sítt á ríkidømi, at koma inn í ríki Guds. Lættari er kameli at fara gjøgnum nálareyga enn ríkum at fara inn í ríki Guds. Vit kunnu gott lesa víðari. Tá kom ovurhondsræðsla. Altso, nú, hetta er enn meir bangnir blíva teir her, ha? Og teir søgdu hvør við annan: Hvør kann tá verða frelstur? Her brúkar hann orðið frelstur hóast alt. Jesus hugdi upp á teir og segði: Menniskjum er tað ómøguligt, men ikki Gudi. Ok, hvat merkir hatta? Tí alt er Gudi møguligt. Hvat liggur í hasum her? Tað kann liggja nógv ting í hasum, millum annað, at frelsuna skulu vit slett ikki blanda okkum upp í, tað ordnar Gud. Tí tað er ómøguligt hjá menniskjum at ordna tað her. Hatta er ein versjón. Eg haldi tað, at sjálvandi tað er kanska ein ávísur sannleiki í tí, men sum eitt úttrykk fyri, at hatta skal eg slett ikki blanda meg upp í, tað haldi eg ikki er galdandi. Tí annars eru øll hesi her orðini órelevant. Hví sigur hann, tað er torført? Hvussu torført er tað ikki teimum, sum hava ríkdóm, at koma inn í hetta kongaríki? Jú, tað er tí, at vit eru rík. Ha? Hvussu er í mun til, alt er relativt. Men eg haldi tað, at man kann nokk siga tað, at vit í Føroyum, vit eru rík. Og serliga nøkur í Føroyum, tey eru serliga rík. Eru tey so slett ikki frelst? Eg veit, at onkur sigur tað, at tú skalt, altso, selja alt. Tað stendur í eini aðrari versjón, millum annað í tí versjónini, sum stendur í Lukas 13. Har kemur ein ráðharri til Jesus, og hann var ikki bara ráðharri, hann var sjálvandi, hvis man skal vera ráðharri, so skal man hava okkurt at hava í, so er man klókur eisini, ja. Men hann hevði eisini klókskap til at savna sær ríkidømi. Og so veit eg, at tað blívur ein sånn dupult moralskt, eitt ella annað við, ja, men altso, ja, ikki for nógv og so víðari, so víðari, ja. Men hvat tosa vit um? Vit tosa ikki um frelsu her. Vit tosa ikki um tað at koma inn á vegin. Vit tosa um at koma inn í hesa støðuna, sum eitur Kongurin ræður í mínum lívi. Tað er tað, sum kongadømi snýr seg um. At kongurin, hvør er kongur? Vit sungu í áðni, hvør, saman við børnunum, hvør er kongur í sjónum? Tað má so serliga vera fyri øllum makrelinum og øllum tí. Ríkdóma. Hvør er kongur yvir tí? Tað er Jesus. Og hvis Jesus skal vera kongur, so kunnu vit eisini siga, ja, men hann er bara kongur. Tað skal eg ikki blanda meg upp í. Hvis hann ikki er kongur tín, so er tað líka mikið fyri teg. Og tað er tað, sum ríkið, tað er soleiðis, ríkið skal setast upp. Hvis vit ikki lata kongin sleppa at vera kong yvir mínum lívi, og tað merkir yvir øllum ognum, ræði, enntá innstillingum, tankum, øllum. Hann skal ráða yvir øllum. Hann skal vera kongur, hann skal vera tann totali kongurin. Og vit skulu óttast kongin. Ja? Vit skulu siga, "Yes, sir", tá kongurin gevur eitt boð. Tí sum nú er, so er tað soleiðis nær, at tá kongurin gevur eini kongsboð, so begynna fólk at hugsa, "Áh, hvat var hatta fyri nakað? Ah, hatta her, hatta var til jødarnar, ella, hatta her, nei, hatta her var til fyrr í tíðini. Og hatta her er hildið uppat, ella, hatta er til onkran annan, hatta her, hatta er ikki til mín." Kenna tit okkum? Kenni eg meg aftur í hesum her? Ja. Men tá ið kongurin gevur kongsboð, so eigur tað at vera soleiðis nær, eg prioriteri hann. Ella sum tað eitur, eg søki Guds ríki fyrst. Og hansara rættvísi. Hvat er Guds ríki? Tað er tað, sum kongurin sigur. Kongaríki, tað er, at hann sleppur at ráða. Tað er, at hann sleppur at siga og tað útinnir tað, sum hann sigur. Skulu kanska taka versjónina, sum stendur í Lukas. Her sigur hann á sama máta frá ørindi 23, Lukas 13:23. Kunnu líka taka tað eisini. Ein segði við hann, til hesin ráðharrin: "Harri, munnu tey vera fá, sum verða frelst?" Tá segði hann við tey: "Stríðist fyri at koma inn um hitt tronga port. Tí mong, sigi eg tykkum, skulu royna men ikki kunna. Og so tosar hann um, tá húsbóndin hevur reist seg og alt tað har. Loypur hann niður til orðini 27. Men hann skal svara: Eg sigi tykkum, eg kenni tykkum ikki, hvaðani tit eru, far burtur frá mær, tit sum gjørdu órætt, ella tit sum virka misgerð, stendur í onkrari aðrari umseting. Tá skal vera grátur og tannagrísl, tá tit fáa at síggja Ábraham, Ísak og Jákup, allar profetarnar í ríki Guds. Hann tosar um ríki Guds. Og so hevur mann ofta hug at siga: Á, hatta verður í himlinum ein dag. Nei, tað er meira enn so. Tað, sum verður í himlinum ein dag, er her. Tað, sum verður tá, er ein avmynd her. So á jørð, sum tað er í himli. Vit kenna jú Faðirvár, ha? Men tykkum sjálvi kasta eg út, men tey skulu koma eystan eftir, vestan eftir, norðan eftir, sunnan eftir og sita, eg veit, at á føroyskum stendur sita til borðs, men King James hevur ikki til borðs. Tú situr bara í ríkinum. Tað er nakað við eisini sæti, sum tú situr í, og myndugleikan, sum tú situr í, ja, í ríki Guds. Og síðst eru, sum skulu vera fyrst, og fyrst eru, sum skulu vera síðst. Hvat er tað, hann tosar um? Hann tosar um, at tað er eitt stríð at koma í ríkið. Er tað eitt stríð at blíva frelstur? Ja, á sín vís, mann stríðist við seg sjálvan, mann kemur í syndaneyð og sovorðið, men annars so hvílir mann bara í tí. Tað er ikki meira enn tað. Men hetta, sum hann tosar um, hetta er kongaríki. Og her sigur hann, stríðist at koma inn um, og so tosar hann um eitt portur. Eitt trongt portur. Matteus 7, skulu vit taka líka tað ørindið, sum stendur í ørindi 13, Matteus 7:13. Her sigur Jesus, frá ørindi 13: Farið inn um hitt tronga portrið. Tí portrið er vítt og vegurin er breiður, sum førir til undirgang, og tað eru mong, sum fara inn um tað. Og portrið er trongt, og vegurin er smalur, sum førir til lívið, og tey eru fá, sum finna hann. Og so spyr mann aftur henda spurningin: Er tað fá, sum eru frelst? Tað er mong, sum ganga vegin. Tað er mong, sum hava tikið ímóti Jesusi, og takk og lov fyri tað. Vit eru í eitt kristið land, og vit síggja, nú er hetta her sunnumorgun, og vit síggja, at tað eru møtir ymsastaðni, og tað er gott, og Harrans navn verður prísað. Men hetta, sum hann tosar um, hesin samanhangurin, sum hann tosar um, hetta er ríki Guds. Og ríki Guds er, at Harrin er sloppin at blíva Harri í hjarta okkara. Ja, men er hann ikki tað? Er tað ikki fortreytin fyri at blíva frelstur? Jú, tú byrjar við einari játtan, um tú við munninum játtar Jesus sum Harra. Hví byrjar tað við munninum? Tí at onkustaðni skal tað byrja. Og tú úttalar eina vón. Í vónini ert tú frelst, men vón sum sæst, hon er ikki vón. Vónin, hon liggur har frammi. Hvat er tað í hesum sambandi, sum liggur har frammi? Jú, tað er, at hendan gongdin, sum byrjar við einari játtan, at vit játta Jesus sum Harra, at tað gongur í uppfylling. At tað í veruleikanum blívur Jesus, sum er einasti Harri í okkara lív. Skilja tit munin har ímillum, at tað byrjar við einari játtan, men at tað, at Jesus blívur Harri í mínum lívi, merkir tað, eg eigi einki. Hann bestemmar alt. Ja, ja, nú haldi eg, tú fert eitt sindur for langt, Hein Lútsen. Altso, nú mást tú slappa eitt sindur av. Hatta her ljóðar eitt sindur ómenniskjaligt. Og tað er tað. Tað sigur Jesus sjálvur. Tað er eitt stríð, og tað er ómøguligt hjá menniskjum. Tað sigur Jesus sjálvur, ja, hvis vit sitera Lukas aftur her. Og tað er torført, tað er ómøguligt hjá menniskjum, men tað er møguligt hjá Gudi. Ok, nú greiði eg so fløkina upp. Nú havi eg smitað ein fløkistamp út í luftina. Hvussu skal hetta skiljast? Jú, tað skal skiljast soleiðis her, soleiðis sum eg dugi at síggja tað, at tá tað snýr seg um at koma inn í hetta ríki, so má Jesus vera totalur harri í okkara lív. Og í praksis, tá má hann bestemma. Líka mikið um eg eigi nógv ella lítið. Hvis tað er soleiðis her, at eg eigi nógv, og tað eigur meg, so er tað ikki Jesus, sum eigur meg. So er tað ikki Jesus, sum er harri í mínum lívi. Ok? Tað er tí, hann sigur her, at Mong skulu royna at koma inn um hetta her tronga portrið, men ikki kunna. Hví? Tí tey eru hersett, ella hava latið seg hersett av ognum, av valdi, av klókskapi, av, ja, eitt kallar tað fyri akademisk stoltleiki. Tú ert so klókur, tú veitst alt, tú veitst nógv betri enn øll onnur, og so víðari, og so víðari. Man er hersettur av tí. Og tá ið so Harrin, kongsboðið kemur, so sigur tú: "Ah, eg veit ikki ordiligt, altso, kann hatta nú prógvast?" Ella tú fert at siga: "Eg veit ikki ordiligt, tí loysir tað seg? Kann tað betala seg?" Altso, tað er jú tað, tað snýr seg um. Lívið er ein kapping, og tann sum eigur mest, tá man doyr, hann hevur vunnið, sigi eg, ja. Men veruleikin er, at hvis heimsins klókskapur, ella alt tað, sum eg seti mítt álit á, tað orðið kom fram her, tá vit lósu í Markus. Tann sum setir sítt álit á, og her kundu vit sett alt annað enn Harran, enn hansara ríki, enn hvat ið kongurin og kongsins boð er, ja, so hevur tú eitt problem. Tí so er Harrin ikki Harri í tínum lívi. Og í praksis, ja, hann er tað í einari játtan. Tað er tað, sum mong í Føroyum hava gjørt. Tey hava játtað Jesus sum Harra. Men aftur her kemur orð Harrans til okkum, og hann sigur: "Tit kalla meg Harri, Harri, og gera ikki tað, sum eg sigi." Ja, men telur so játtanin ikki? Jú. Tí játtanin er byrjanin á vegnum. Tá ert tú komin inn á vegin, gakk hann nú. Og í gongdini fram eftir koma vit til eitt portur. Ok. Nú síggja vit, hvat síggja vit fyri okkum beint nú? Pílagrímsferðina kanska? Pilgrim's Progress. Hann kemur til hetta portrið, og portrið snýr seg um, hvat er tað, tú gert? Hvat er tað, sum skal til fyri at kunna koma inn á hendan vegin? Hann sigur: "Stríðist." Er tað eitt stríð? Ja. Ja, men eg helt, at tú segði akkurát, at tað var menniskjum ómøguligt, og hatta var Guds problem. Nei, tað er ikki soleiðis. Tað er ikki soleiðis, tað hongur saman í mínari verð. Tað, sum er møguligt hjá Gud, tað er at virka eina fullkomna frelsu í okkara lív. Eina frelsu, sum snýr seg um at frelsa til tað ytsta. To the uttermost, stendur í Hebrearabrævinum, kapittul 7. Hann kann tí eisini frelsa tey til tað ytsta, tey sum koma til Gud í honum, so er tað, tey eru longu komin til Gud. Tí hann livir altíð at biðja fyri teimum, ella hann biður fyri teimum altíð. Hvat er tað, Jesus ger her? Hví skal Jesus biðja til Faðirin? Og tað stendur her, hetta er áhaldandi. Hví skal hann tað? Jú, tí nú er ein nýggj komin inn á vegin. Og trupulleikin hjá honum er tann, at her er for nógv, sum stendur í vegin at koma inn um portrið. Hann er komin inn á vegin, ja, inn á frelsuvegin, men at koma inn um hetta portrið, har er maðurin for stórur. Har er for nógv. Tí tað er jú trupulleikin hjá menniskjum. Menniskjuni eru for stór. Úttrykt upp á ymiskar mátar. Ríkidømi, klókskap, hjartans hugmóð, alt møguligt, sum forðar at koma inn um hetta her tronga portur. Og tá ið vit snakka um eitt trongt portur, so er tað trongt upp á tveir mátar. Tað er trongt, tað merkir, hvis vit fara og til eitt grikskt orð sum eitur stenos. Og stenos merkir smalt av forðingum. Tað er so nógvar forðingar, tað er so nógv sum stendur tætt uppá. Tað vil siga, tað er trongt, man má líka so, tú veit, ha? Smalt av forðingum, sum standa nær. Hvat stendur okkum nær? Jú, hvat er tað, eg livi fyri? Hvat er tað, eg brúki alla mína tíð og orku? Hvat er í mínum hjarna? Ha? Hvis tað ikki kann líka sum flytast vekk, soleiðis nær at nú er atgongd inn ígjøgnum hetta her portrið, so eri eg hesivegin. So standi eg uttanfyri, um man so kann siga, at koma inn í hetta her kongadømis øki. Og so sigur man, ja, men hví skal eg nú her? Altso, eg kundi sett spurningin, ynskja vit ikki hatta, at kongaríkið, hvat er vit í samband við kongaríkið? Tað er kongsins dýrd. Vit hava merkt tað, kanska merkja vit tað eitt sindur í dag, enntá her, tá kongurin er nær, so er kongsins dýrd her. Vit merkja tað í anda okkara, og vit ynskja tað, at hetta skal koma í fullum máta í okkara lívi. Vit ynskja tað, at menniskju skulu blíva frelst og verða sett í frælsi. Jesus sigur soleiðis her, at reki eg út illar andar við fingri Guds, so er kongaríki Guds komið til tykkara. Tað er úttrykk fyri tí, ja. Leingjast vit ikki eftir hasum her, at bæði eisini tað, at vit sjálvi verða sett í frælsi, at kongsins autoritetur kann virka í okkum og úr okkum. At vit fáa, ja, Guds ríki, rættvísi, friður og gleði í Heilaga Anda, stendur tað í Rómbrævinum 14. Hetta er kongaríki Guds. Og tað er tí, vit vilja hava tað. Vit hava fingið kallið, og tað liggur í okkum. Hetta her, hann vil draga okkum inn í hetta ríki. Men tað kostar. Tað kostar hvat? Stríð. Og kom ikki so og sigur, ja, hatta ordnar Gud. Gud ordnar tað á henda mátan. Ja, Jesus biður fyri okkum. Hvat biður Jesus um? Halt tær nú fast. Tí hin týdningurin av tronga portur merkir eisini treingjandi portur. Tað vil siga, tað er ikki bara tað, at tað er so trongt, ikki sant? Men tað er eisini tað, at hendan umstøðan, portur, er jú myndin av at koma inn í eitt nýtt øki. Tað er ein fortreingjandi umstøða. Og her síggja vit ofta, at Jesus millum annað fer niðan á fjallið at biðja fyri teimum um náttina. Og hvat hendir? Tað kemur ódnarveður á teir. Og so hugsa vit, tað var tað undarligt, at ódnarveður skuldi koma á lærisveinarnar. Og so eitt yvirnatúrligt ódnarveður, meðan Jesus biður. Ella biður. Hugsar mann, ha? Ella nettupp øvugt. Hvat var tað, Jesus bað um? Trongdir koma á okkum, og eg veit, at tað ljóðar fullstendiga øvugt, men Jesus veit akkurát, hvat hann skal biðja um. Hann biður Faðirin, Harri, ger tað soleiðis í hansara lívi, at alt hetta, sum fyllir upp, alt hetta her, sum vit hava tosað um kamelin í hesum her, tað er lættari kameli at fara inn ígjøgnum nálaraeygað. Nálaraeygað var nemliga eitt portur. Nú síggja vit aftur her. Hví so tosa vit um hesi bæði tingini? Nálaraeygað var eitt portur í staðnum í Jerusalem, sum var øgiliga trongt. Tað var gjørt soleiðis, at ein maður kundi fara út ígjøgnum, soleiðis at um dagin sjálvandi vóru portrini víð opin. Men um kvøldið, um náttina, so høvdu tey bara hetta lítla portrið at fara ígjøgnum. Og hvis ein kamelur, til dømis, sum kom for seint og skuldi inn ígjøgnum hetta her, so sigur mann, ómøguligt. Portrið, tað stóra portrið er lukkað. Her er bara tað lítla portrið, bara tað tronga portrið eftir. Og trupulleikin er tann, at tað er torført. Tað er eitt stríð at koma inn ígjøgnum. Og hvat er stríðið? Stríðið er tað, kamelurin, hann er for høgur. Hann hevur for nógv uppi á sær. Tað er problem. Vit eru kamelurin. Hvis vit skulu inn ígjøgnum hetta tronga portrið, inn í kongaríki Guds, so mugu vit tømast. Tømast fyri hvat? Tømast fyri okkum sjálv. Hvat er tað, Jesus biður um? Tá ið tað stendur, at hann kann eisini fullkomiliga frelsa okkum, tí hann biður fyri okkum. Hvat biður Jesus um? Jesus biður um, Faðir, tøm hann. Tøm hann. Fyri hvat? Fyri ego. Fyri at seta álit sítt á ríkidømi. Hesin her maðurin, sum kemur til Jesus, og Jesus sigur við hann: "Far og sel alt, sum tú hevur, og být tað út til tey fátæku. Tak upp kross tín og fylg mær," sigur hann. Fært tú tað boðið eisini? Kanska ikki. Tí tað stendur um hendan, hesin var ógvuliga ríkur, og hann hevði við øðrum orðum sett sítt álit á ríkidømi. Kanska tú hevur sett títt álit á okkurt annað. Tað kann vera okkurt akademiskt, eitt ella annað, sum sigur: "Eg veit nógv betri enn øll hini." Ella tað kann vera: "Eg havi," ja, whatever. stórar gávur, ella eg kann, eg dugi. Hvar er Harrin tá? Hvar er Jesus tá? Tá ið tú hevur sett títt álit á, eg havi teknað mína lívstrygging, ella eg havi stóra pensjón, ella enntá tað. Og Jesus biður fyri okkum: Harri, tøm hendan kamelin. Hví? Tí hann skal inn um hetta tronga portrið. Og hvat er trupulleikin? Trupulleikin er tann, at syndafallið er jú uppreistur ímóti harradøminum. Og uppreisturin fungerar soleiðis her, at eg dugi, eg kann, eg veit, eg skal gera mítt ríki, tit kunnu vera gudar, sigur ormurin, og tey tóku av. Eg eri brádliga blivin mín egni gud, grundað á ríkidømi, grundað á evnir, grundað á whatever. Og Harrin sigur, og Harrin biður: Harri, tøm handan kamelin. Og hvat skal til fyri at tøma kamelin? Vit síggja kanska ein stóran kamel við eina rúgvu av vørum uppi á, sum vit koma við lívinum. Alt tað, sum vit grunda okkara lív á. Tað kann vera ting frá okkara fortíð eisini, sum siga: "Eg havi rætt til hetta, eg havi rætt til hitt." Tað kann gott vera tað. Ella særingar frá fortíðini, ein tung byrða, sum liggur á okkum frá fortíðini, tað kann gott vera. Hvussu sleppur hesin kamelurin gjøgnum allar eyga? Hann má, fyri tað fyrsta má hann niður. Hann má niður á eitt knæ. Ikki bara eitt knæ, hann má niður á tvey knø, hann má niður á trý knø, hann má niður á fýra knø. Vit hava eina rúgvu av knøum í okkara lívi, og tað stendur um, at hvørt knæ skal boyggja seg, og hvør tunga skal játta, at Jesus Kristus er Harri, Gud er Faðir til dýrd. So øll hesi knøini í okkara lívi mugu niður. Og tá tað er, so byrjar mann at loysa og loysa burturav. Mann begynnir alt hetta her, hesar byrðarnar og hesar her ognirnar og hvat tað so enn er, sum eru bundnar niður á handan kamelin. Tær skulu av, tær skulu av. Og tað kann gott vera, at tað byrjar longu at vera av, tá tað fyrsta knæið fer niður. Tá røkkur mann, ha? Nú stendur kamelurin har. Nei, hann stendur ikki. Hann liggur á knøum. Men tað er torført. Tú, hvørja ferð vit verða loyst frá onkrum, so fáa vit eitt sindur ilt. Ja, men eg eigi hattar. Ja, men eg havi rætt at standa fyri hesum. Og vit vilja ikki. Tí er tað torført. Og tað er faktiskt so torført, at hjá menniskjum er tað ómøguligt. Veitst hvat vit hava brúk fyri? Náði. Krossins náði. Og hvat er krossins náði? Tað er guddómlig kraft at noyggja okkum. Guddómlig kraft, eins og Jesus hevði tað. Hann hevði náði, stór náði var yvir honum, og guddómlig kraft var yvir honum. Hvat? Til at frásiga sær øll síni rættindi. Ja? Hann sum tegir, tá tað royta hann, og so víðari, og so víðari. Vit tosa um Guds lamb, vit tosa um lambsins natúr, sum hendir. Og tað hendi í honum, og tí kann tað henda hjá okkum. Tað er tað, sum Jesus biður fyri. Jesus biður Faðir sín: Harri, gev teimum mína natúr. Gev teimum mítt navn. Gev teimum mínar eginleikar, soleiðis at tey eisini kunnu koma inn í hetta kongaríki, sum eg eri kongur fyri. Tað er tað, sum Jesus biður um. Og tað her, at tað er torført, tað er ikki ómøguligt. Lærisveinarnir siga, tað er ómøguligt. Jesus sigur, vita tit hvat? Gudi er tað møguligt at fáa kamelin tømdan, at fáa hann boygdan. Og nú liggja vit har, vit eru enn uttanfyri. Uttanfyri portrið, vit sleppa ikki inn. Hvat manglar? Jú, høvdið er for langt uppi enn. Høvdið, tit. Høvdið má niður. Her má alt niður, og her má krúpast. Hvat tosa vit um? Vit tosa um, at hjartans forhold okkara, í okkara bønarlívi, at vit undirleggja okkum, vit átaka okkum lambsins natúr. Tað fáa vit, tá vit ákalla lambsins blóð, so fáa vit lambsins natúr. Eginleikarnar, sum Jesus hevði. Og vit síggja tað slett ikki sjálv. Vit hava blindvinklar yvir fyri okkum sjálv. Vit siga, at eg eri slett ikki so ríkur. Ella eg eri slett ikki klókur, ella eg. Tað er ein stoltleiki. Kamelurin er jú, hevði nær sagt, oyðimarkarstoltleikin, hesin her, hetta skipið, sum siglir gjøgnum oyðimørkina, av, ja, ríkidømi bleiv typiskt uppgjørt í antal av kamelum, sum man hevði, les bara Job. Men at fáa kamelin, hendan ríkdómin, boygdan niður. Vit síggja eitt ítøkiliga gott dømi um akkurát tað har, og tað er Abraham. Abraham var ríkur, hann var ein av teimum ríkastu tá. Hann fekk ikki hesi boðini, sum hesin ráðharrin fekk, at fara at selja alt og geva tað til tey fátæku. Hann fekk eitt annað boð. Tað var eitt sindur øðrvísi, men akkurát sama prinsipp. Og tað var tí, at hjá Abrahami, har var alt ríkidømi og øll framtíðin, hon var blivin konsentrerað í, ja, Ísak. Ísak var framtíðin, at eg lyfti sonurin, sum hann hevði bíðað eftir, arvingin, øll ríkidømi, alt, ikki sant? Og vit síggja fyri okkum, at Abraham, hann, ja, hann hevur kanska gloymt Gud, so glaður er hann fyri hetta her. Síggja tit myndina? Og Gud kemur og sigur: "Ofra. Ofra Ísak." Bear with me, altso, skil myndina rætt. Vit kenna sjálvandi úrslitið av tí. Og lýdni. Tað kravdi trúgv at fara í lýdni at tøma tann kamel. Hvis vit brúka ta myndina her. At fara niðan við Ísak og leggja hann á altarið og reisa knívin og seta muskulkraft á til at drepa hesa gleðina. Ísak merkir jú gleði. Og Harrin sigur: "Nú síggi eg." Hann helt honum aftur. "Nú síggi eg." Og hvat er tað, sum Harrin sær? Hann sær eitt yvirgivið hjarta. Hann sær eitt lýdni, sum sigur: "Whatever it takes." Og tað er tað, sum vit í hesi náðitíðini, sum vit liva í, vit eru so privilegeraði. Tí vit hava hoyrt evangeliið, evangeliið um Jesus, sum gav seg, sum gav alt, sum, um man so kann siga, Ísakur bleiv dripin. Ella vit kunnu brúka hina myndina, sum eg havi verið inni á í dag, kamelurin bleiv tømdur fullkomiliga í Jesus. Og hann sigur við okkum: "Kom til mín. Eg kann ordna hatta her forholdið í hjarta tínum. Eg kann ordna tað soleiðis nær, at tú fært atgongd inn í hetta ríki, inn í hetta kongadømi." Men tað er treytað av. Treytað av hvørjum? At kamelurin blívur tømdur. At Ísak blívur dripin. Skilja tit? Eg veit ikki um, altso, tað tekur mær, eg veit at nógv sum hoyra tað, skilja tað slett ikki. Hví? Tí tað stendur í orði Guds, at mong skilja ikki. Tí tað er ein hemmeligheit. Men at kunna geva sítt hjarta. Mong royna, stendur enntá, hvis vit sitera aftur Lukas 13. Tey royna, men kunna ikki. Tey klára ikki at tøma kamelin. Tey stríðast, stríðast móti hvørjum øðrum. Hvør er fíggindin? Tað er egoið hjá okkum. Tað er sjálvið, tað er mítt ríki, sum er forðingin fyri, at hetta her, hetta sum stendur í vegin fyri inngongdina. Líka enda við hesum tankanum her. Eg kann gott kanska tikið tað í einum skriftstaði, Ápostlasøgan 14:21. Her stendur um lærusveinarnar, Ápostlasøgan 14:21: Teir kunngjørdu nú evangeliið har í býnum og vunnu nógvar lærusveinar. So fóru teir aftur til Lystra, komu til Antiokia og styrktu sálarliga lærusveinarnar og ámintu tey um at standa føst í trúnni og søgdu: Hoyr nú. Og søgdu teimum, at tað er ígjøgnum nógvar trongdir, at vit skulu ganga inn í ríki Guds. Tey eru longu frelst, hesi fólkini. Ja, tað stendur her. Teir eru lærusveinar enntá. Men at koma inn í hetta her støði í okkara lívi, har Harrin veruliga er kongur í okkara lívi. Ja, tað er trongt. Tað er fortrongjandi. Upp á ymiskar mátar, so henda ting í tínum lívi og í mínum lívi, og man spyr: Harri, hví? Veitst, hvat Harrin svarar? Eg eri í ferð við at tøma kamelin. Eg vil hava teg her. Eg vil hava teg tætt. Eg vil fevna teg. Eg vil klemma teg her inn. Eg vil geva tær ring á fingurin. Eg vil geva tær nýggj klæðir. Kenna tit søguna um tann burturvilsta sonin? Hann endaði í nógvum trongdum, har hann sat og royndi at tyggja hetta dravið, sum svínini, uff, ótu. Har úti endaði hann. Og so sigur mann, ja, men tað var sjálvforskylt, hann hevði søplað alt vekk. Ja, men gera vit ikki tað eisini? Eru vit ikki so? Er tað ikki vit, sum eru tann burturvilsti sonurin, sum gekk í seg sjálvan og segði, eg vil venda um, eg vil venda aftur til faðirin? Og hetta her við hesi umvendingini er jú tann mest týdningarmikli boðskapurin, sum Jesus kom við. Jóhannes Doyparin, um man so kann siga, byrjaði við tí, vendið um, tí kongadømi himins er komið nær, sigur hann. Og at tað var eisini boðskapurin hjá Jesusi sjálvum. Tit kunnu skriva Matteus 3 í ørindi 2, ella Matteus 4 í ørindi 17, ávikavist Jóhannes Doyparin og Jesus sjálvan. Har hann tosar um hetta her. Og hvat sigur Jesus? Sæl eru tey fátæku í anda, tí ríki Guds hoyrir teimum til. Tað hoyrir ikki til øll, men tað hoyrir til tey, sum eru fátæk. Fátæk? Ja, í andanum. Nú hava vit tosað um, ja, men hesin her fýrurin, hesin her, hann mátti, fekk boð um at selja alt. Ja, tað var fyri at úttrykkja. Men tað er ein andlig bardagi. Tað snýr seg um at vera fátækur í anda, og tað øvuta av tí er at vera stórur í andini. Tað er typiskt rík fólk, sum eru tað, ja? Tey kunnu keypa seg til alt. Tey eru so klók. Ja. Men sæl eru tey fátæku í anda. Tey, sum hava selt út til Jesus. Tað er tað, tað snýr seg um. Ja, men altso, tað er so ynkeligt. Nettupp. Tøm kamelin, sigur Jesus. Hann stendur har. Kamelin. Kjokkfullur. Stoltleikin. Stoltleikin í oyðimørkini. Ha? Sum klárar bara alt. Tað blívur bara við. Viljastyrki og alt møguligt. Nú skal hann niður á knø. Nú skal hann standa har. Blottaður. Við ongum. Bara fyri at koma inn um eitt portur. Men innanfyri. Sæl og heilug eru tey, sum hava fingið atgongd inn um portrini, sigur hann. Tá tosar hann um himlin, og um man so kann siga, í tí nýggja staðnum, tað er eitt úttrykk fyri, at tað má henda her. Tað má henda her fyrst. Tað eru ikki øll, sum hava atgongd inn í tann nýggja staðin. Nøkur verða á nýggju jørðini, nøkur enntá verða í nýggjum himli. Tað er ikki tað sama sum tann nýggi staðurin. Men fyri at koma til tann nýggja staðin, so mugu vit tøma kamelin. Vit mugu lata Jesus vera 100% kong í okkara lív. Og ikki bara, ja, sunnudag og kanska eitt mikukvøld ella okkurt. Kunnu vit tað? Nei. Men Gudi er tað møguligt. Og tað er eitt stríð, ja. Tað eru trongdir, sum, vit verða trongd, vit verða kroyst, appelsinir verða kroyst, ja? Fyri tankin, at Harrin kann blíva Harri og Kongur í okkara lív. Halleluja. Tú kanst lesa Faðirvár. Tit duga Faðirvár. Eg fari ikki at sitera tað fyri tykkum, men nú tá eg fari at gevast her, so kunnu tit sitera Faðirvár fyri tykkum sjálvum. Komi ríki títt, verði vilji tín á himni sum á jørð. Avmyndin er fullkomin, at tað sum verður tá, tað má nú. Og í hesum orðum so sigi eg takk fyri. Harri, vit prísa tær og takka tær fyri ríki títt, Harri. Tú kallar okkum, Harri Jesus. Tú kallar okkum inn í hetta ríki, sum tú hevur fyrireikað fyri okkum, Harri Jesus. Tey kallaðu, tey heilagu, tey útvaldu. er trúføst, Harri. Hjálp okkum at vera trúføst í at søkja títt ríki fyrst, tína rættvísi, tí vit hava títt lyfti um, at vit fáa alt annað, men tað kemur bara aftanfyri, Harri. Tað liggur ikki sum eitt mál í okkara lívi, Harri. Men tað verður lagt afturat. Men tað er títt ríki, tað er títt kongadømi, sum vit vilja søkja fyrst. Hjálp okkum tað, í Jesu navni.